ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا في آية الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، إلى آخر الآية. والرسول صلى الله عليه وسلم إذ يقول تعليقا إلى هذه الآية المذكورة: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. فموضوعنا الآن في هذا اليوم الجمعة المبارك التنافس. Kagina ka maitu, unan a pamedta tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na di menem mapinda i kadsukur salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabap sa sekitanu a nia na nangatimu tanu sia sa da kahanda nu isa salkitanu, ya di tabia na endaw nin pakatapenay su ped a kawagib a Allahu Ta'ala. Masla a kadsukur kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka sekitanu a nia na sia tanu pamun nausal su manga suku-sukuan nu lawas tanu sa kanu galebekan a nia a pekalilinian na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya maitu na ya masla a kadsukur tanu kanu Allahu Ta'ala, na rinizkian tanu Allahu Ta'ala pamun sa ya maitu na makatapenay tanu su ped a kawagib a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marakel i tibangan a kawagib a Allah Subhanahu wa Ta'ala salkitanu. Ikaisa den i nia ba a pidtalu a nia a kasimba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nia ba i masla a kadsukur tanu kanu Allahu Ta'ala, na sekitanu na da tanu madiang-diang su salig a Allahu Ta'ala, sa ya maitu na nakatapenay tanu su ped a kawagib a Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu, ya tanu sia maudu na pidtalu a nia a tanapus. Ya maitu na pidtalu a nia a kagkuya-kuya. Pangenin tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya a bitiala tanu na pambarakatan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa ya maitu na sia tanu pagkuya-kuya nu Allahu Ta'ala sa kanu galebekan antu a kalilinian nu Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu, pidtalu a nia a tanapus, na dua timan i tibangan nin. Ikaisa na at-tanafusu fid dunya, ikadua na at-tanafusu fil akhirah. Ya maitu na pidtalu a nia a kagkuya-kuya na dua timan i embalangan nin. Ikaisa na kagkuya-kuya sia sa kanu kadunia, ikadua na kagkuya-kuya sia sa kanu akhirat. Kagina ka maitu, nia ba a kagkuya-kuya nia na ingatan tanu i nia ba kagina aden antu na di tanu katawan, na amaingka edsubla su kagkuya-kuya nu taw sa ya nin kahanda na kaduduniay, na aden antu na sabapan a katading a taw. Enggu pidtalu a nia a kagkuya-kuya sia sa kanu kaduduniay, na ingatan tanu i nia ba ka ipembatalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aden isa a hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Innahu sayusibu ummati da'al umam." Saben-sabenal, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na da den kapegkabelis nin, na mauma den a bataluan su manga umat ku sa ya ibatalu nu Allahu Ta'ala. Na ikapat sa kanu seged a hadis ba nia na pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na wat tanafusu fid dunya. Ya maitu na kagkuya-kuya sia sa kanu kaduduniay, dunia. Na ingatan tanu i nia ba pidtalu a nia a kagkuya-kuya, kagina ipembatalu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa uman i isa salkitanu. Na ungangan ka sia tanu makagkuya-kuya sa kanu kabatalu nu Allahu Ta'ala salkitanu sa aden antu na di tanu makapas. Kagina nia ba a pidtalu a nia a kagkuya-kuya na marakel i tibangan a pagkuya-kuya sia sa kanu dunia. Lu ka den su aden kagkuya-kuya na taw na ya nin mapaned na su uyayag nin sia sa kanu dunia. Lu ka den su manga taw a ya buntal a kagkuya-kuya nilan su manga galebekan antu a sabapan a kalilini nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala salkanilan. Aden manga taw a ya maitu na ya nin magkagkuya na aden antu na sia sa kanu ya maitu na kapianan u kaduduniay. Kagina ka maitu, Su Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ped ba nia a inikagilek u Rasul sallallahu alaihi wasallam na aden antu na bukatan, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, su kapianan u dunia. Isa a hadis u Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Fa wallahi," idsapa ku, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, kanu Allahu Ta'ala. Nia ba a hadis u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ya nin punan i nia ba a hadis a kinadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na aden isa a sahaba nu Rasul sallallahu alaihi wasallam a ya nin ngala na si Abi Talha. Nia ba a sahaba nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na sinugu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam lemu sekanin sa Bahrain. Sinugu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa lemu sekanin sa Bahrain. Guna suguan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam si Talha, na guna sekanin baguli na aden nadtapik a enggagaisa a ebpun sekanin sa Bahrain. Nia ba i punan a hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nia ba i punan a kinadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa idsapa ku, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kagina su isa kanu sahaba nu Rasul sallallahu alaihi wasallam a sinugu nin lu sa kanu Bahrain, na guna maguli na aden nadtapik na enggagaisa, ibarat na tamuk, na guna masilung u manga Ansar i nakauma su sinugu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam lu sa Bahrain, na nia ba a kutika na sia natabu sa salatul fajr, ba'da salatul fajr. Ulian u kinadsambayang sa salatul fajr. Guna makauma su sahaba nu Rasul sallallahu alaihi wasallam lu sa kanu masjid, na nasilung u manga Ansar i nakauma su sinugu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam lu sa Bahrain. Aden nadtapik na enggagaisa. Taman sa nagaip su Rasul sallallahu alaihi wasallam sa nagaip sekanin sa migkarakel i manga taw sa kanu ludep u masjid. Taman sa su Rasul sallallahu alaihi wasallam na nakanggemen-gemen sekanin. Tembu nadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Idsapa ku, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, kanu Allahu Ta'ala. Mal faqra akhsha alaikum. Dikena ku ya, tig u Rasul sallallahu, idsapa ku, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, i dikena ku ya ikagilek i gamiskin su isa salkanu. Dikena ku ya, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, ikagilek i gamiskin su isa salkanu. Walakin akhsha alaikum an tubsata alaikumud dunya. Ya ku, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, ikagilek na bukatan salkanu su dunia. Sa mana su kinabukat sa kanu manga nauna salkanu, sa migkuya-kuya silan, taman sa tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, fatanafasuha kama tanafasuha. Idsapa ku, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, i dikena ku ya ikagilek i gamiskin su isa salkanu. Ya nin mana na aden antu na gamiskin su isa salkitanu. Ugaid tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ya ku ikagilek na amengka bukatan su dunia, bukatan su kapianan u dunia salkanu. Kagina amengka endaw den i kabukat sa kanu kapianan u dunia na egkuya-kuya su manga taw. Sa mana su kinagkuya-kuya nu manga taw sa nauna salkitanu na entu ba a manga taw, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na nabinasa. Na maitu man, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, i kabinasa nu amengka bukatan su kapianan u dunia salkanu. Ya maitu na pidtalu a nia a kagkuya-kuya na amengka di tanu masuport sa pidtalu a palitiaya kanu Allahu Ta'ala, na ya maitu na sia tanu makagkuya-kuya sa kanu galebekan antu a sabapan a katading tanu. Kagina ka maitu, ped pan a hadis u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Inna mimma akhafu alaikum min ba'di ma yuftahu alaikum min zuhdid dunya." Saben-sabenal, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ya ku ikagilek sa kanu ulian ku, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na bukatan salkanu su kaputian u dunia, bukatan salkanu su kaputian u dunia endu su parahayasan kanu dunia. Kagina amengka endaw den i kabukat sa kanu parahayasan sa dunia, amengka kulang i palitiaya nu taw sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na da den kapegkapelisin na mabimbang a parahayasan sa kanu dunia. Na kagina ka maitu, nia ba a hadis u Rasul sallallahu alaihi wasallam na pedtazkiren tanu nin sa pidtalu a nia a ya maitu na kagkuya-kuya. Sa amengka ungangan bu aden antu na sia tanu makagkuya-kuya sa kanu galebekan antu a di kalinian nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kagina nia ba a kagkuya-kuya a nia na pembatalu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala i taw. Na ungangan u di makapas sekanin sa kanu bataluan nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na ya den pinakamapia na sia tanu makagkuya-kuya sa kanu galebekan antu a kalinilian nu Allahu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kagina pidtalu a nia a kagkuya-kuya na dua timbangan nin. Ikaisa na at-tanafusu fid dunya, kagkuya-kuya sia sa kanu dunya. Ikadua na at-tanafusu fil akhirah. Ya maitu ya ikadua na kagkuya-kuya sia sa kanu akhirat. Ya maitu na nia ba su galebekan antu a kalilinian nu Allahu Ta'ala. Sia tanu makagkuya-kuya sa kanu sabapan antu a kalilini nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa lekitanu. Kagina ka maitu, ya tanu itagu sa ginawa na sekitanu sia sa dunya na kena tanu sa dayun-sa dayun. Isa a hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abirus sabil." Aden ka, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, su kun fid dunya ka'annaka gharibun. Aden ka, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, su dunya nengka sa mana na upama na makabudayu. Ya maitu na kena ka sa dayun-sa dayun sia sa kanu dunya. Atawa tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam makabubagukit. Na sekitanu na amaingka taw a nia a lemalakaw na ya maitu na amaingka taw a lemalakaw na da den kapegkapelisi na aden pedtamanan nin. Na sekitanu na kena tanu sia pedtaman sa dunya bu. Ka lu tanu pedtaman kanu hadapan kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tembu su Rasul sallallahu alaihi wasallam na ya nin inipamandu sa kanu manga ummat nin, na aden ka, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, su dunya nengka sa makabupendayu. Ya maitu kena ka sa dayun-sa dayun, kena ka sia pirmaminti. Atawa tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, makabubagukit, makabelalakaw, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na nia ba a hadis u Rasul sallallahu alaihi wasallam na masla a benal i pakapamula nin sa kanu pamusungan a taw. Kagina kapamikir nin, ya maitu na aden mustaqbal nin. Aden, ya maitu na aden gadtaknan nin, aden gadtaknan nin. Na sekitanu na kena tanu sia pedtaman sa dunya, ka lu tanu pedtaman kanu Allah, lu tanu pedtaman sa kanu hadapan kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, su kanggalebek sa kanu galebekan a mapia na ped ba nia a buntal a pidtalu a nia a kagkuya-kuya. Kuya-kuya tanu sia sa kanu galebekan antu a kalilinian nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kagina su taw a enggalebek sa kanu galebekan a mapia na da den entain a makakua, ya di tabia su taw a enggalebek sa galebekan a mapia. Tig u Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa 'alaiha." Entain, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, i enggalebek sa galebekan a mapia na para bun sa kanu ginawa nin. Dala entain a kigkuan sa kanu galebekan a mapia, ya di tabia na su taw a minggalebek sa kanu galebekan a mapia. Dala entain a kigkuan sa kanu galebekan a mawag, ya di tabia na su taw a minggalebek sa kanu galebekan a mawag. Ya nin maana na su taw a nia a enggalebek sa galebekan a mapia na dala entain a bagenggan nengka, ya di tabia na ginawa nengka bun. Kagina pidtalu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala i entain i taw a enggalebek sa kanu galebekan a mapia na para bun sa kanu ginawa nin. Entain i taw a enggalebek sa kanu galebekan a ya maitu na kena mapia na para bun sa kanu ginawa nin. Dala entain a kigkuan lun ka para bun sa leka. Su kanggalebek nengka sa kanu galebekan a mapia na para intu sa leka. Paha intu a seka, dala entain a enggan nu Allahu Ta'ala sa kanu pahala, ya di tabia na su taw antu a minggalebek sa kanu galebekan a mapia. Kagina ka maitu, nia ba a manga galebekan a nia a galebekan a mapia na bagukit bu sa lekitanu. Dikena i nia, nia ba na bagukit, aden antu na bagukit sa lekitanu. Isa a katigan ni Hasanul Basri, sa tig i Hasanul Basri, "Idza futiha li ahadikum babil khair falyusri, fa innahu la yadri mata yughlaqu anhu," tig i Hasanul Basri. Amain, tig i Hasanul Basri, ka kabukatan su bengawan u mapia sa lekanu. Amain, tig i Hasanul Basri, ka kaukan, kabukatan su bengawan u mapia sa lekanu na falyusri, pamagayasi nu, tig i Hasanul Basri. Fa innahu la yadri mata yughlaqu anhu. Kagina, tig i Hasanul Basri, di nu katawan kanu i kabpintu na entu ba a galebekan antu a galebekan a mapia. Kan? Aden antu na aden makauma sa leka a galebekan a mapia. Na aden antu na ya nengka manggulan, umana bu ka nanggalebek ku intu ba na ya da den kapegkapelisin na di ku kadsenditan intu ba a galebekan a mapia. Na ya maitu, na nia ba a galebekan a nia a galebekan a mapia, na aden antu na bagukit sa lekitanu. Na aden antu na amaingka di ta manggalebek intu ba, na aden antu na kasayangan ta. Ibarat na pidtalu a nia a ya maitu na makaipus a nia sa lekitanu sa pidtalu a nia a kagkurban. Di nengka katawan manga temundug a nia na mauma nengka pan intu ba a pidtalu a nia a kapegkurban. Na nia den ba ped a manga upama nin. Na bagukit bu sa leka i galebekan a nia a galebekan a mapia. Kagina ka maitu, ugaid na ya tanu kanggalebek sa kanu galebekan a galebekan a mapia na para kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikena pailay-ilay sa upama nin na si kuana na minggalebek sa galebekan a mapia ka endu ka ini kuana, endu ga ina, pagidsan nin a manusia sa maya si kuana nia mapia a taw. Na ya tanu kanggalbek sa kanu galbekan a mapia na para kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina endu tanu di kadsenitan. Isa a pamandu ni Sheikh Ali Tantawi sa tig nin, "Idha aradta an la tandama shay' faf'al kulla shay'in liwajhillah." Amaingka tig i Sheikh Ali Tantawi ka kalinian nengka i di nengka kadsenitan su enggagaisa, na faf'al kulla shay'in liwajhillah. Enggalbek ka ba entu, enggagaisa ba entu sa para kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya maitu na taqarruban ilallah. Punan a kasik nengka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punan a kaampun nu Allah Ta'ala sa kanu kabadusa nengka. Kagina ka maitu, nia ba pidtalu a nia a kagkuya-kuya, na ulaman tanu sa kagina aden antu na sia tanu makagkuya-kuya sa kanu galbekan antu a, ya maitu na sia sa kanu galbekan a di kalinian nu Allah Ta'ala, kagina amaingka sia ta den salidid makagkuya sa kanu galbekan kaduduniyai, na aden antu na mabisita na nia ba, mabisita sa subla. Na ingatan na taw i pidtalu ba nia a kabisi. Kagina aden antu na sia ka nin ketingen sa kanu galbekan antu a di kalinian nu Allah Ta'ala. Isa a katiga ni Imam Ash-Shafi'i, ped sa kanu manga mazhab sa tig nin, tig i Imam Ash-Shafi'i, "Ishtaghil nafsaka bil haqq, fa in lam tashtaghil nafsaka bil haqq shaghalatka bil batil." Bisi ka den, tig i Imam Ash-Shafi'i, su ginawa nengka sia sa bantang. Fa in lam tashtaghil nafsaka bil haqq, amaingka tig nin ka di nengka bisin su ginawa nengka sia sa bantang, shaghalatka bil batil. Da den ka pegkapalisin na sia ka nin ketingen sa kanu batil. Na nia ba na ped ba nia sa kanu manga indawan nu isa kanu imam, na nia ba na ped ba nia sa pinakamapia a kuan tanu na ibaratan. Kagina ka maitu mangeni tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya abitiala tanu na pambarakatan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangeni tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa sia tanu pagkuya-kuya nu Allah Ta'ala sa kanu sabapan antu a kalilini nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lekitanu. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.